Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни лаптӑк усӑ кӳтӗр. Республикӑра ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӑмламас хӳреллӗ, киҫтӗк хӑлхаллӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ катинче пакшасемпе киленме май пур. Ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх. Вӑрнар районӗнчи вӑрҫӑ ветеранӗ 93 ҫулта пулин те хаҫат-журнал вулать, пурнӑҫпа тан утма тӑрӑшать. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Унӑн ӗҫне ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин йӗркелесе пырать. Черетлӗ канашлура сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри – ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарасси. Аса илтеретпӗр, ҫӗршыв шайӗнче ҫак ыйтупа ӗҫлекен ушкӑна ертсе пыма Михаил Игнатьева шанса панӑ. Паян вӑл туса ирттернӗ ӗҫсем пирки Владимир Путина хыпарларӗ. Кун пирки тӗплӗнрех хамӑрӑн ҫитес кӑларӑмсенче пӗлтерӗпӗр. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен кашни лаптӑкӗ усӑ кӳтӗр. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Республикӑра усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес ӗҫ малалла пырать. Паян республикӑри Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем Элӗк районне тӗрӗслевпе ҫитрӗҫ. Элӗк районӗнчи Питӗшкасси ялӗнчи пӗр фермер 300 ытла гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлет. Нумай ҫул ӳсекен курӑк, ҫӗрулми, тыр-пул ҫитӗнтерет. Александр Андреевича хула пурнӑҫӗ туртмасть. Пурӑнма пӗлсен ялта та аван тет. Хуҫалӑхра йывӑрлӑхсемсӗр мар. Вӗсем вӑхӑтлӑха ҫеҫ, палӑртать фермер. Ҫӗрӗсем пирӗн чат пиҫсе ҫитмеҫҫӗ. Тепӗр енче ман вӑрман хӗрри там пӗтӗмпе те вӑрман хӗрри тытса тӑрать. Унта калах юрте час илсе кайман пирки. Нӳрӗ питӗ кӗрейместпӗр. Халь паян та кайса ҫавӑнта килтӗм. Уже кӗреймен. Ну, пӗр кунтан кӗреппӗр, наверное, уже пуҫлатпӑр. Кунта уже культивация мала. Ыран тухатпӑр кунта культиваци тумашкӑн. Анчах ҫӗр хуҫисен хушшинче явапсӑррисем те пур. Пирӗн районра тӗрӗслев ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир 42 проверка ҫӗр лаптӑкӗсене тӗрӗслерӗмӗр. Вӗсенчен 37 ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче закон пӑснине палӑртрӑмӑр. Кӑҫал эпир 13 проверка тӗрӗс 13 проверка туса ирттеретпӗр планпа пӑхнӑ тӑрӑхӑн и ҫав ӗҫченӗсем камсем тӗрӗс мар ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ, вӗсем патне, конечно, пӗр мерӑсене принимать тӑватпӑр. Совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Хӑйсен ӗҫе кӗртеймесен лаптӑкӗсене тара пама тивӗҫлӗ вӗсем. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк айне путнӑ. Халӗ муниципалитетсем ҫӗр лаптӑкӗсене ҫӗнӗрен шута илеҫҫӗ, инвентаризаци ирттереҫҫӗ. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансенчен ӑна суд урлӑ туртса илме тивӗҫлӗ. 2016 ҫулта республикӑра 27 пин гектара яхӑн ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Паян аграрисен умӗнче тата та пысӑкрах тӗллев. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ черетлӗ ҫырӑвӗнче усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗ пачах та пулмалла маррине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов. Усалӑн ури саккӑр, вӑл таҫта та ҫитет, теҫҫӗ халӑхра. Тӑнӑҫлӑха упрасси пирки Комсомольски районӗнчи Хирти Явӑшри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта калаҫрӗҫ. Кунта терроризмӑн тӗнӗ ҫук ятпа республика шайӗнчи семинар-практикум иртрӗ. Мероприятие Чӑваш Енри терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ертӳҫисем, тӗн ҫыннисем, вӗрентӳ учрежденийӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ Питӗр хули. Ҫак хӑрушӑ куна пурте астӑваҫҫӗ. Ҫынсен тискерлӗхне пула хулари метрора пуйӑс сирпӗннӗ. 14 айӑпсӑр ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ, алла яхӑн ҫын суранланнӑ. Ҫавна май ҫӗршывра халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫе вӑйлатнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Семинар-практикума хутшӑнакансем терроризм ҫулне пӳлмелли майсене, тискер ӗҫсене халӑхра, уйрӑмах шкул ачисемпе ҫамрӑксен хушшинче, сарма памалла маррине палӑртрӗҫ. Ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ку чухне ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫе тата тӗрлӗ мероприятисене явӑҫтарни вырӑнлӑ. Шкул ачисем ислампа православи тӗнне мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслеме олимпиада, Коранпа псалтире вулакансен конкурсӗ иртрӗ. Пирӗн класра чӑвашсем те, тутарсем те пур. Эпир вӗсемпе туслӑ пурӑнатпӑр. Яланах пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Комсомольский район вӑл ҫав енпе питӗ интереслӗ пулин кунта уже миҫе ӗмӗр чӑвашсемпе тутарсем пурӑнаҫ. Туслӑн пурӑнаҫ. Эп хам асатте, асанне каланине пӗлеп. Вӗсем мӗнле унчченех туслӑ пурӑннӑ. Паянхи кун та кунта, значит, чӑвашсем, тутарсем пурӑнаҫ, пӗрле шкулта вӗренеҫ, пӗрле хуҫалӑхсенче ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн проблема ку ҫук темелле пулин те кунта лайӑх пример пур, мӗнле икӗ халӑх, виҫӗ халӑх пӗрле туслӑ пурӑнни. Чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫапла каланӑ: «Вырӑс патшалӑхне шанса пурӑнӑр, ӑна юратӑр, вӑл сирӗн аннӗр пулӗ». Патриархӑн халалне чуна хывнӑ чӑвашсем ытти халӑх тӗлӗшпе те тимлӗ, сапӑр, ҫукшӑн-пуршӑн чаркӑшса ҫӳремеҫҫӗ. Ҫак пахалӑхсене ют ҫӗршыв ҫыннисем те палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫыхӑну тытӑмӗнче тӑрӑшакансем радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республикӑри радиостанцисен ертӳҫисемпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов тӗл пулчӗ. Пухӑннисене ҫывхарса килекен уявпа саламланӑ май Александр Иванов радио пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑккине палӑртрӗ. Ҫул ҫинче те, ӗҫ вӑхӑтӗнче те кашниех республикӑра, ҫӗршывра ҫак самантра пулса иртекен ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашма пултарать. Кӑмӑла ҫӗклекен кӑларӑмсемпе юрӑсем итлесе савӑнать терӗ вӑл. Паянхи кун радио интернетра та янрать. Ҫавна май Чӑваш Енре пулса иртекен хыпарсене ют ҫӗршывра пурӑнакан ентешсем те итлеме пултараҫҫӗ. Радио тытӑмӗнче ӗҫлекенсем малашне те республикӑри районсемпе, вырӑнти хаҫатсемпе вӑл шутра влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе те килӗштерсе ӗҫлеме халӑх шухӑшне пӗлсе передачӑсене тата та интереслӗрех тума хӑйсене шанса панӑ тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫлама хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Наци радиовӗпе Раҫҫей радио пуҫлӑхӗсем ӗҫри пулас улшӑнусене пӗлтерчӗҫ. Сасӑ пахалӑхӗ лайӑхланать. Халиччен радио сасси янраман ялсенче пурӑнакансем те хыпарсемпе ытти кӑларӑмсене итлесе савӑнма пултарӗҫ. Наци радиовӗ, калӑпӑр, кӑҫал спутник урлӑ калаҫма пуҫларӗ. Ӑна Чӑваш Енре кӑна мар, республика тулашӗнче те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра наци радиовӗ Хӗрлӗ Чутайра вырнаҫнӑ радио хумӗ саракан хатӗр урлӑ та янраса кайӗ. Ку вара Чутайпа Етӗрне, Элӗкпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи халӑха тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсем итлеме май туса парӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ катинче пакшасем яланах пурӑннӑ, анчах та чӗр чунсен шучӗ сахалланса юлнӑ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсемпе Юман экологи центрӗ пулӑшнипе Алтай пакшисене илсе килнӗ. Ҫӑмламас хӳреллӗ, киҫтӗк хӑлхаллӑ, пысӑк куҫ тата вӑрӑм чӗрнеллӗ пакшасем кашнин кӑмӑлне тупӗҫ. Тӗкӗрҫ вӑрманӗнче чӗрчунсене меллӗ пулмалла. Тӗреклӗ юмансем ҫине пакшасем туххӑмрах хӑпарса анма пултараҫҫӗ. Хӑнӑхса кайма вара чӗрчунсем валли шкул ачисем ҫитмелле яхӑн пӳрт туса килнӗ. Апат хурса хӑвармалли 20 ытла ещӗк вырнаҫтарнӑ. Кашнин ҫумне пакшана мӗн пама юранипе юраманнине ҫырса хунӑ. Ҫак чӗрчунсем хӗвел ҫаврӑнӑш шӗкӗлчеҫҫӗ, кишӗрпе панулми тата мӑйӑр тӗшшине кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та пылак е тӑварлӑ ҫимӗҫсем пама юрамасть. Почему у нас в городе так мало Мӗншӗн-ха пирӗн хулара пакшасем сахал тӑрса юлчӗҫ? Ҫак ыйту мана ҫеҫ мар, ыттисене те пӑшӑрхантарать. Каярах эп аса илетӗп, пирӗн Росгидро пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен экологи программи пур. Катара юмансем ҫеҫ лартмалла мар, ҫынсен кӑмӑлне каякан чӗрчунсем те илсе килмелле. Ҫак акцие Раҫҫейри экологи, Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ кати ҫулталӑкне халалланӑ. Хальлӗхе Ҫӗнӗ Шупашкар администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Ольга Чепрасовӑпа ача пахчине ҫӳрекенсем 11 пакшана ирӗке ячӗҫ. Тепӗр виҫҫӗшӗ ҫак кунсенче йыш хушасса кӗтеҫҫӗ, ҫавӑнпа та хальлӗхе чӗрчунсем кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Тӗрлӗ халӑхпа ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлӗ. Ҫавна май Мускаври халӑхсем хушшинчи хутшӑну институчӗ ятарлӑ проект ирттерет. Унта дипломат пулас текен ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Дипломат профессийӗ хисеплӗ те сумлӑ ӗҫ пулнине кунта пуҫтарӑннӑ ачасем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Кам-ха вӑл дипломат тесен пӗрре те иккӗленмесӗр психолог та, политологпа эрудит та теҫҫӗ. Ятарлӑ проект Шупашкарти вунӑ шкулта пурнӑҫланать. Ҫамрӑк дипломат конкурса Мускавра вырнаҫнӑ халӑхсен институчӗ икӗ тапхӑрпа ирттерет. Малтанах ачасен сочинени ҫырмалла пулнӑ, малалла тест мелӗпе хатӗрленӗ ыйтусене хуравламалла. Пуҫласа конкурса 350 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ, вӗсенчен ҫӗрӗшӗ ҫеҫ финала тухма пултарнӑ. Дима Памиков Шупашкар. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Шӑпах вӑл ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Австрие ӑсталӑха ӳстерме кайӗ. Паянах Мускаври халӑхсем хушшинчи институт, Шупашкар администрацийӗ тата ятарлӑ проекта пурнӑҫлакан шкулсем виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе 72 йывӑҫ. Шупашкарти Иван Яковлев скверӗнче паян ятарлӑ акци иртрӗ. Вӑл хулара пурӑнакансем канма юратакан вырӑна илемлӗрех те хӑтлӑрах та тума пулӑшрӗ. Ҫак акцие Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов пуҫарнӑ. Унта Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫин ветеранӗсене тата студентсене чӗннӗ. Ҫапла майпа ӑрусен ҫыхӑнӑвне, аслисен ӗҫне кӗҫӗннисен тӑсмаллине палӑртнӑ. Яковлев скверӗнче халӑх яланах йышлӑ. Ҫавӑнпа та акцие кунта уҫӑлма килнисем те хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫак йывӑҫсем мирлӗ пурнӑҫ мӗн тери хитре пулнине аса илтерччӗр. Ҫак тӑнӑҫлӑха упрама хистеччӗр теҫҫӗ вӗсем. Кӑҫал кунта Ҫӗнтерӗве 72 ҫул ҫитнине халалласа 72 хунав лартрӗҫ. Кашни ҫул вӗсен ҫумне тата пӗрер йывӑҫ хушса пырассине пӗлтерчӗ Леонид Черкесов. Ҫак пуҫарӑва ытти районсенче те тӑсма чӗнчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӑмӗ витӗр тухнисем йывӑҫсене паянхи куна курайман юлташӗсене, ҫамрӑксем вара аслашшӗ-кукашшӗне халалларӗҫ. Ку акци пирки пӗлтӗм интернет урлӑ. Ман дедушка, икӗ дедушка вӑрҫӑра при без вести пропал Белов Вадим Вадимович под Кенигсбергом. Тепӗр дедушка аманнӑскер, инвалид, без ноги вернулся. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май республикӑри кашни хулапа ялта уяв пулӑмсем иртеҫҫӗ. Шкулсенчи чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисенчен пӗри Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ акци. Вӑл Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш хут иртет. 1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче совет салтакӗсем Берлинти Рейхстаг ҫурчӗ тӑррине ҫакнашкал ялав вырнаҫтарнӑ. Унтанпа шӑпах 72 ҫул ҫитет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма асра тытса Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралне йӗркеленӗ. Кашни ача ун умӗнче хисеплӗ хуралта тӑма пултарӗ. Ҫапла майпа вӗсем вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен паттӑрлӑхне асра тытнине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 30 ытла шкулта пулса курчӗ те ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ ялавӗ. Ҫу уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗччен вӑл хулари кашни шкула ҫитмелле. Ачасем валли ҫавӑн пекех Ҫӗнтерӳ урокӗсем, ветерансемпе тӗлпулусем, уҫӑ калаҫусем йӗркелӗҫ. Кӑҫал пирӗн пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш классем хутшӑнчӗҫ ҫак акцине. Пӗлтӗр пирӗн улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗшсем хутшӑннӑ. Паллах, пиллӗкмӗш классемшӗн вӑл пысӑк мероприяти, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак акцинче пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен туйӑмӗсем те, вӗсем йышӑнса та кӑна ҫак акцине урӑхларах тен йышӑнаҫ пуль ытти кадетсемпе танлаштарсан. Ҫавӑнпа та ҫак акци кадетсем, кадет класӗнче вӗренекенсемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе паллаштаракан сюжетсен ярӑмне малалла тӑсатпӑр. Паянхи герой Вӑрнар районӗнчи Кульцав ялӗнче пурӑнакан Иван Киселев. Ял администраци пӗлтернӗ тӑрӑх, ку тӑрӑхран 118 ҫын ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Чылайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнчех пуҫне хунӑ. Кульцав ялӗнче пурӑнакан Иван Киселев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫамрӑклах хӑй ирӗкӗпе тухса кайнӑ. Ун чухне 18 ҫул та тултарман вӑл. Стрелоксен взводӗнче пулнӑ, Смоленска, Арша, Рига, ытти хуласене тӑшмантан ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. На тросах подвесной мост был. Пӗррехинче карӑнтарнӑ кӗпер патне ҫитрӗмӗр. Пирӗн командир вӑл 50 ҫултаччӗ. Каймастӑп ку кӗперпе тет. Лар, Иван, эп лартӑм колхоз ҫынни. Вара ҫак силленсе тӑракан кӗпер урлӑ лашапа малти линие вӑрҫӑ хатӗрӗсене илсе ҫитертӗм. Кун пек тӗслӗхсем нумай пулнӑ. Ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Иван Киселев чылай орденпа медале илме тивӗҫ пулнӑ. Чи хакли хӑшӗ-ха тесен, Хӗрлӗ Ҫар орденӗ тет. Сӑмах май, асӑннӑ наградӑпа ӑна икӗ хутчен чысланӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве Иван Киселев Латви тӑрӑхӗнче кӗтсе илнӗ, унтан тӑван ялне таврӑннӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Ленин ячӗллӗ колхозра механизаторта тӑрӑшнӑ. 1982 ҫулта тава тивӗҫлӗ механизатор ята тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян ӑна пилӗк мӑнукӗпе ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнтараҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла юратнӑ мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Паян вӑл пӗчченех пурӑнать. Апла пулин те Иван Киселев пуҫне усмасть, пурнӑҫпа тан пыма тӑрӑшать. Куҫӗ япӑхрах курать пулин те хаҫат-журнал аллинчен ямасть, ҫӗршывра, районта мӗн пулса иртнипе кӑсӑкланать. Иван Ефремович Киселева илес пулсассӑн пирӗншӗн вӑл ҫак Кульцав ялӗшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын. Пирӗн шкул ачисем те ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак вунпӗрмӗш класс, халь вунпӗрмӗш класа ҫитрӗҫ вӗсем. Ӑна хисеплеҫҫӗ. хисеплесе кашни ҫулах вӗсем патне, ун патне килеҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк парнепе те пулин килеҫҫӗ, ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Шкул ачисем Иван Киселевпа калаҫма юратаҫҫӗ, пурнӑҫӗпе, вӑрҫӑ тапхӑрӗн саманчӗсемпе интересленсех тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.